IFM News Regional. Agtultuloy ti suportan ni Governor Edgar Manong Egay Aglipay akas chairperson iti Regional Peace and Order Council iti panagkaordinar na kadagiti kulagan tatnon mapasigurado iti panakaipaay iti tulong kadagiti dati a rebelde kaya nagsubli iti gobyerno. Dahito ikit na igiddan iti pinagbisita iti opisina iti gobernador ni Colonel Marcelo Valdez pangulit iti Task Force Balik Loob akaduan ni Provincial Social Welfare and Development Officer Mark Paul Alario iti Abril 7, 2026. Sigon iti gobernador napatay ang matutukan iti benepisyo ang maikari ang maawat na iti dati a rebelde manipod iti gobyerno tapnon mapagbalbaliw da iti biyag ilalawag ni Governor Aglipay ang babayan iti panangsuporta da kadigiti na iswat na programa iti gobyerno masigurado tilina kental na ken panakaala iti estado iti insurgency free iti pagilyan may naig da ito'y pinanagtikan met ni Colonel Valdez sa babayan iti napigsa nga panagkaykaysa iti hanay ken iti pamalang panalawigan iti Cagayan adda iti romang ay iti epektibo apan ang ipatumpal kadigiti programa ken ornos apan ang monitor iti kasasada iti rebel returnees tapnon masigurado iti progreso aawan iti mabaybayan. Inyat kasmet iti PSWDO head ay itakat na pigsa iti pangitultuloy iti pisina da iti Comprehensive Social Services Program iti pamalang palalawigan iti Cagayan para karigiti dati rebelde pakairamanan iti tulong pangkabuhayan, educational assistance ken employment package tapnon mareserbar digiti kapasapulan da damag regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatak IFM